Етӗрне районӗнчи Исампай ялӗнчи «Пилеш» фольклор ансамблӗ 10 ҫул тултарчӗ. Артистсем кӗске вӑхӑтрах пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ. Ӑна халӗ чылай регионта пӗлеҫҫӗ. Нумаях пулмасть «Пилеш» халӑх ушкӑнӗ ята тивӗҫнӗ. Ушкӑна йӗркелесе яраканӗ Галина Павлова. Вӑл пенсие тухсан сӑвӑсем ҫырма пуҫланӑ. Пӗрне вырӑнти композитор кӗвӗленӗ те юрлакансем кирлӗ пулнӑ. Ҫапла ушкӑн пухӑннӑ. Юрра пӗрремӗш хут ял уявӗнче шӑрантарнӑ. Ку ушкӑна ят парас килчӗ ӗнтӗ ман. Хам килӗшӗвӗшне пит юратап та, килӗшӗвӗшне юратнӑран та тата ӗлӗкхи йӑлапа ваттисен ҫапла каланӑ ӗнтӗ, пилеш пилӗк хӗвӗш тенӗ. Ҫавӑнпа та вара пилеш ят хурас килчӗ. Ушкӑн сцена ҫинче чӑваш халӑх йӑли-йӗркине кӑтартать. Сӑмахӗсене ялти ватӑсенчен ҫырса юлнӑ. Ҫапла выртмана ҫӳренине, салтак ӑсатнине, ачана ят хунине тата ытти йӑлана чӗртнӗ. Куҫтан ӳктӗр! Пилеш фольклор ушкӑнӗ питӗ хӑйне евӗрлӗ. Эпир хамӑр патри юрӑсем, хамӑр патри йӑла-йӗркесене тӑватпӑр. Пир калаҫҫӗ те урӑх тӗслӗ. Эп тата изюминка теп хамӑр патри тумсем пирӗн. Ытти ҫӗрте тумсем ак фольклор ушкӑнӗсем тесе телевизорпа та куратпӑр ӗнтӗ. Конкурссене кайсассӑн та вӗсен веҫех сценический раз фольклорный таки пирӗн патри эпир хамӑр патри мӗнсемпе тумсемпе ҫӳретпӗр. Веҫех арчаран кӑларнӑ, унтан бабушкӑсенчен, хамӑр патран, асаннесенчен арчаран ҫавӑн пек. Ну, эп шутлап эпир ҫавах хамӑр патра улшӑнса тӑратпӑр пуль тесе тӑрап ыттисенчен. Ушкӑнра 28 ҫын. Вӗсем таврари ҫичӗ ялтан Изампая ҫӳреҫҫӗ. Кашнин килӗнче ӗҫ нумай пулин те репетицисене пӗрре те сиктермеҫҫӗ. Сценӑсӑр пурӑнаймастпӑр, теҫҫӗ юрӑҫсем. Чӗре туртӑмӗ, ӑш кӑмӑл. Юрлас килет, ташлас килет. Мӗн пӗчӗкрен тӑваттӑмӗш класранпа сцена ҫинче запевала пулса, хор, шкул хорӑн запевала пулса. Ҫарта пулнӑ чухне те художественнӑй самодеятельностинче хутшӑнса. Салтакран килнӗ хыҫҫӑн ҫамрӑксемпеле спектакльсем лартса ҫӳресе ялсем тӑрӑх. Вӑл ман ӗмӗр тӑршшӗпех темелле юрӑ-ташӑ манпа пӗрлех. Ансамбль тӑтӑшах тӗрлӗ регионта пулать, фестиваль-конкурссене хутшӑнать. Ахальтен мар ушкӑн кӑҫал халӑх ятне тивӗҫнӗ. Ҫакӑ яваплӑха тата ӳстернӗ. Ятне илме те илме те ҫӑмӑлах та мар. Ну, тытса тӑма, наверное, йывӑртарах халь ответственность те пысӑк. Халь яваплӑх пысӑк, каждый сӑмахӗ, каждый утӑмшӑн ответ памалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Никита Углев.